الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الكرام أجمعين. آمين، آمين، آمين. والحمد لله رب العالمين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу дин къардашларым ва къарагъан ёлдашларым, къызардашларым, бугюн 28-нчи сентябрь айда, 2020-нчы йыл. Сыйлы болгъан Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны асгьабалары, бийлерибиз, 80-нчи асгьаба Жулайбиб. Бир башлап, Аллагь учун шу межитде токътамагъа, Аллагьны танымакъ учун, динибизни билмек учун этикаф этмеге ният этдик барыбыз да. Шунда тургъан чакъы заман. Сонг да, къардашларым, Жулайбиб асгьаба радияллагьу ангь, айрокъда къызардашларыбызгъа ва къатынларыбызгъа, аналарыбызгъа, бизин яшларыбызгъа къайсы ягъындан алгъан заманда да, бары да ягъындан бизге кёп ойлашмагъа, пикр этмеге, оьзю бизин Пайхаммарыбызгъа бакъгъан якъда да, бу дюнья яшавну низамына къарагъан заманда да, бары да ягъындан бу Жулайбиб бизге дарс къоюп гетди. «Жулайбиб минни ва ана мингьу». Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Жулайбиб мендендир, мен де Жулайбибденмен», — деп айтды дей. Жулайбиб нечик адам болгъан деп сорасагъыз, бир башлап, асгьабаланы янына, Пайхаммарны янына бир къазаватлардан Макка, Мадинагъа гелген улан болгъан, оьзюгер 10 йыл да битгинче къалды. Оьзюню атасы белгисиз, анасы белгисиз. Къара юзлю, чархы, бети. Бетине къарасанг, дамимал важгьи. Бир де арив деп айтмагъа бетинде саны ёкъ деп айта. Шолай улан болгъан гёрюнюшде. Не бу яшда турма оьзюню уью болмагъан, къардашлыгъы, тухуму болмагъан, байлыгъы болмагъан. Не зат бу жагьил уланны ончакъы да Аллагьны янында гётерди, абурлу этди. Къыямат гюн болгъунчагъа муну хабарына тынглагъанланы юреклери, таш юреклерин йибитеген кюйде, оьктемлени оьктемлигин синдиреген кюйде, муну хабарына тынглагъан заманда Пайхаммаргъа сюювюн дагъыдан-дагъы артдырагъан кюйде, не улан болуп къалды дагъы бу улан? Охурбуз, иншааллагь, бугюн шу ваъзада, шу хабарыбызда. Валакиннани, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта болгъан: «Афкъиду гьабиби Жулайбиб». Асгьабалар арасында тапмагъан заманда Пайхаммар айта болгъан, бары да халкъ бар деген заманда: «Я, мен шу досум Жулайбибни чи тапмай тураман», — деп, Пайхаммар «Досум Жулайбибни чи тапмай тураман», — деп нече керенлер айта болгъан. كان جليبيب يوم هاجر الرسول صلوات الله وسلامه عليه إلى المدينة فتى يافعا. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Маккадан Мадинагъа гёчген заманда, бусурманлар да гёчюп, Пайхаммар да гелгенде, бир жагьил яш эди, 10 йылдан да янгы оьтюп турагъан деп айта. 10 йылдан янгы оьтюп турагъан. فما إن اكتحلت عيناه الصغيرتان بمرأى الرسول. Эки де гиччи гёзю Аллагьны элчисин саллаллагьу алайгьи ва салламны гёрген заманда айрылмады, тоймады деп айта дагъы. Къара. وشغف فؤاده بحبه, юреги де шону булан даим машгъул болду. 10 йыл болагъан яш, къарагъыз, къардашлар. Бу сююв нечик гире муну юрегине? وشغل به عن صحبه ولذته. Оьзюню бары да ёлда ойнайгъан ёлдашларындан да айрылып, тенгилеринден де айрылып, даим шо Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны янына асгьабалар булан шолай жагьил бу гиччи улан оьтгереди деп айта. Шо заман Жулайбибни агьлюсю де ёкъ эди, малы да ёкъ эди. Нечик бола бир еси ёкъ яш, орамда бир етим яш. Гьар гече къай кимге сюйсе гирип ожагъына, шоларда гече къалып, бары да халкъны бугъар эшиги ачылгъан эди деп айта. Оьзюгюз ойлашып къарагъыз, арабызда шолай яш ёкъ да ёкъ, гёрюп де болмайсан тейни алда. Асгьабалар да муну сюе эди деп айта. Бек билей иржайып, билей бети арив болмаса да, арив хабарлар айтып бажарагъан, адамланы йыбатып бажарагъан улан эди деп айта. Шолай 10 йылдан да оьтюп, шу кюйде, уью ёкъ кюйде, ахырда асгьабаланы къатынлары, баягъы къызлары эрлерине айтма башлады: «Жулайбиб гьали алда йимик гиччи яш тюгюл, сюйген вакъти билей эшикден гирип геле къалмагъа. Гьали о баягъы хижап гиймесе ярамай, бираз тартынабыз ондан, уллу болду о», — деп. Олай ант этген заманда дагъы Жулайбиб адамлагъа юрюйген кююн къойгъан деп айта ожакъларына. Сонг шо Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны агьлу суффа деп межитге жыйылагъан адамлар болгъан, 40-дан бир 90-гъа ерли. Шо Пайхаммаргъа тюшген савгъатлардан, садагъалардан шоланы да ашап, дагъы къатын алгъаны, яшаву кюйге тюшгени гетип, яда буса къазаватгъа тарыкъ буса, лаббайк деп турагъан, гьазир шо межитде къазаватгъа барма тарыкъ буса, къазаватгъа барып, шолай бусурманланы къуллукъларына турагъан асгьабаланы арасында агьлу суффа деп айта. Шоланы арасында тургъан межитде. Шондайлар булан къурдаш да болуп, дос да болуп. Гёресен, лап да ярлы адамлар булан. Бу Жулайбиб бир къаркъарасы да енгил адам эди деп айта, гиччирек. Кимге де къыйышып болагъан. Бир гюн Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам Жулайбибге айтды: «ألا تتزوج يا جليبيب؟ Гьей Жулайбиб, къатын алмаймысан?» — деп айтды. فقال: ومن يزوجني يا رسول الله؟ Ким магъа къызын бере дагъы, я Расулаллагь? فأنا شاب فقير. Мен чи жагьил, ярлы яшман. لا نفقة عندي, мени харжым да ёкъ. ولا صداق, берме гьакъым да ёкъ. Тухумум да ёкъ, малым да ёкъ деп, баягъы дюньяда адамлар абур этип, сыйлап гелген затны эсгерип, ким бере магъа къызын? Кимни бар олай ташлангъан къызы деп ойлашды. فقال النبي عليه الصلاة والسلام, шолай Пайхаммар айта туруп, уьч керен шо Жулайбиб шулай жавап берди деп айта Пайхаммаргъа. Бир гюн Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды бугъар: «أنا أبتغي لك الزوجة الصالحة». Мен излермен сагъа къатын деп айтды дей, гьей Жулайбиб. والله تعالى, Аллагьу Тааладыр, هو الذي يغنيكما من فضله إن شاء الله, Аллагь оьзюню сыйлылыгъы булан сени бай да этер, абурлу да этер деп айтды. Гьали Пайхаммар нечик излей экен бугъар къатын, къарагъыз. وقد كان من عادة أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхаммарны асгьабаларыны адаты бар эди. أنه إذا كان عندهم بنت, оьзлени бир къызы болса эрге берме сюеген, яда къысыры болса, эри оьлген яда эрден айрылгъан, биревге де эрге бермей эди. Пайхаммаргъа барып, Пайхаммар арасында бар чагъы заман, нечик де Аллагьны Пайхаммары, шону булан мушавара этмей туруп, биринчилей Пайхаммаргъа айта болгъан. Баягъы бар халкъны тамагьы бар, Пайхаммар оьзюню къызын алмаймы экен, къызардашын алмаймы экен деп. Я Расулаллагь, муна шулай къызым бар, эрге берме сюемен. Сен сюемисен, сагъа беремен, я Расулаллагь, дей. Баягъы сюймеймисен, сен сюеген адамгъа, сагъа къойма сюемен. Кимни яхшы гёремисен деп. Шолай Пайхаммаргъа бара болгъан асгьабалар, адаты болгъан. Мунда гёресиз, айып зат ёкъ. Къызынга, ола муталим яшлар бар буса, арасында ола ёкъму бир яхшы улан деп бирисине айтмагъа, шулай къызым бар, берер эдим деп айтмагъа. Яхшы адамланы излеме. Къарап турмагъа, тургъунчагъа ким геле экен деп. Бир де огъар уллулукъ этме ярамай. Мунаны асгьабаланы ёлу да шодур. Шо кюйде مضت مدة لم تعرض فيها امرأة على النبي. Заман гетип тура, Пайхаммаргъа бирев де гелип айтмай, къызым бар яда къысырым бар деп айтмай. Асгьабаланы арасына хабар гелген, Пайхаммар къатын излей Жулайбибге деп. Баягъы барса, ана Жулайбибге как раз тарыкъ эди, берип къояр деп, ону бирев де сан этмей. Ону бирев де таныма да танымай, шончакъы да шолай. Бир керен гирип гелген Жулайбиб, асгьабалагъа айтгъан Пайхаммар: «Бу кимдир?» — деген. «Билмейбиз», — деген. «Нечик билмейсиз? Бу чу мени досум Жулайбиб», — деген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Шончакъы да шону шолай абурлай болгъан. Шолай заман гетген сонг Пайхаммар да англагъан, гелеген адам да ёкъ. Оьзю баягъы айтгъан, мен излермен деп, бир ансарлагъа, Мадина агьлулардан бир адамны къызын тилей. «Я фулан, гьей палан, магъа къызынгны бер», — дей. Ону къызын Пайхаммар алайгьиссалату вассалам билер дей. О адам бек сююнген, فاستطار الرجل, учуп гетмеге аз къалды деп айта. Сююнюп, Пайхаммар оьзюню къызын оьзю талап этип къойду деп. وقال: «نعم يا رسول الله، نعم، نعم, гьазирмен, лаббайк», — деп тура бермеге. «Нече де гёзлерибизни ярыгъысан сен, я Расулаллагь. أكرم بك. Нече де сени булан сыйлы боларбыз, сен бизин гиевюбюз болсанг, я Расулаллагь. Нече де абурлу боларбыз сени булан, я Расулаллагь», — деп бу гиши баягъы сююнмеклигинден. فقال له النبي, о заман Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бугъар айтды: «إني لست أريدها لنفسي». Я, мен сени къызынгны магъа сюймеймен деп айтды. فخمد الرجل, о заман о гиши аста болуп къалды деп айта. Токътады. وقال: «لمن تريدها يا رسول الله؟» Дагъы кимге сюесен, гьей Аллагьны элчиси? فقال النبي صلوات الله وسلامه عليه, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды: «لجليبيب», — деди. Юртда айланып турагъан Жулайбибге деди. فغاض البشر الذي كان, бетиндеги сююнмеклиги, шатлыгъы сёнюп къалды деп айта бу гишини. وقال, айтды: «أنظرني يا رسول الله». Удар болгъан да юрекге. Буланы къызы, булай айтылгъан къыз болгъан, арувлукъдан да, абурдан да, гьар якъдан. «Магъа бир мюгьлет бер, я Расулаллагь, حتى أستشير أمها». Анасы булан бир мушавара этейим деген. Энди Пайхаммаргъа буса биле анасы да рази болагъанны, къайсы, огъар сёз ёкъ, сююнюп оьлежегин. Амма Жулайбибге масъаланы айландырма тарыкъ. «فأنا لا أريد أن أقطع في أمر». Муна булай ишде мен оьз янымдан гесип къойма сюймеймен, уьйде дав сюймей къатын булан. مضى الرجل إلى بيته. Бу гиши уьюне бара, كاسف البال. Озокъда, бек пашман кюйде, къайгъыгъа тюшген гьалда, къатыны отказ этип къойса, къабул этмей къойса, Пайхаммаргъа кёкден Къуран аятлар тюшюп тура. Биябур болажакъ Аллагьны алдында да, о дюньяда асгьабаланы алдында да. Къатынны биледир дагъы ону хасиятын. Бек пашман кюйде къатынгъа бара. وكان في الوقت ذاته لا تطيب نفسه أبدا. Баягъы къатыны шексиз рази болмайгъанын да биле. Оьзю де бу асгьаба бек пашман, Пайхаммарны сёзюн къайтарма сюймей. Бош кюйде. فلما بلغ البيت, уьюне гелген заманда къатынын чакъыргъан, айтгъан, оьзюне хабар гелгенден йимик башлап: «يا أم فلانة, гьей паланны анасы», — деп къызны анасына айта. فأقبلت عليه, къатыны гелген: «لبيك, айт, эрим, алдынгдаман». فقال, айтгъан: «إن رسول الله, Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам, يخطب ابنتك, къызынгны гелешме сюе», — деген. Шу кюйде айтып къойгъан башында. فقالت: «ابنتي, къызымны сюеми?» — деген. «Сюе», — деген. «يا لسعدها, огь, уллу талайлыкъ къызыма, огь, уллу талайлыкъ къызыма», — деп башлады. «Аллагьны элчиси мени къызымны сюеми? مرحبا برسول الله, хош гелдинг, Аллагьны элчиси», — деп къычырма башлайды къатыны. «مرحبا به», гелмесе де, бир сююнмекликден «хош гелдинг» деп. «نعم، نزوجك, шексиз беребиз къызыбызны Аллагьны элчисине», — деди. «وهل فوق ذلك الشرف, шундан артыкъ абур-сый болурму адамгъа?» О заман فقاطعه الرجل, бу эри бёлюп къатынын айтды: «Артыкъ бек сююнюп йиберме, ولكنه لا يريدها لنفسه. Тек Расулуллагь оьзюне сюймей ону», — деп айтды. فسكنت المرأة. Баягъы къатын аста болуп къалды, сёнюп къалды, гьайран болуп. «لمن يريدها إذن? Кимге сюе дагъы? Муна асгьабаланы абурлары бар, сыйлылары бар, байлары бар. قال لجليبيب. Жулайбибге сюеди. فقالت لجليبيب: لا لعمر الله. Ант этип къойду къатыны, къара. Аллагь булан ант этемен. لا أزوجها من جليبيب. Жулайбибге мен ону бермеймен деп айтды. Ону булай абурлар тиледи, паланлар тиледи, паланлар тиледи. Гьали олагъа бермей, бугъар беремен. فقال رجل, эр айта: ماذا أقول لرسول الله؟ Аллагьны элчисине не деп айтайым? Къатынын бермеймен деп айтды деп айтды. فقالت: قل له ما تشاء. Не сюйсенг айт. Сюйсенг ялгъан айт. Гелешинген, баягъы оьзю къаралма сюе, яда оьзю сюймей. Не сюйсенг айт. فما أنا بالتي ترضى جليبيبا زوجا لبنت أخي. Мен тюгюлмен Жулайбибни мени къызыма эр этеген ва бизге гияв этеген деп айтды къатын. وحمي الحوار, шу кюйде экиси де сёйлей туруп, я гьарис, къатын, недир сен айтагъан? Англатма, о ягъын айландыра, бу ягъын айландыра. Баягъы къыз уьйден эшитип, ата-анасы дав этегенни, сёз гётерилгенни. Нече къатынгъа арив сёйлемей, йымышакъ сёйлемей айланса да, эр, къатын къайтмай. فلما يئس من إقناعها, баягъы айтгъан къатынгъа болгъаны болуп, мен Аллагьны алдында тазаман деген, шо Аллагьны ачуву чыкъса, сен шону гётере турарсан деп, къатынына да къабунуп, сен гётересен шону, мен Расулуллагьгъа айтаман, мен шогъар нечакъы да разимен деп айтып. Чыгъып барагъан ерде къыз яш эшитип буланы тавушун, эшитип буланы ювугъуна гелип айта: من خطبني إليكم؟ Ким сизге мени тилеп гелди? فقالت الأم, анасы айта: Пайхаммар тилей туруп гелди, тек, صلى الله عليه وسلم, Жулайбибге деп айтды. وقد رفضت, а мен буса отказ бердим, къаршы турдум сени шогъар бермеге. فبنت في مثل شبابك, сени йимик жагьил къыз, сени йимик арив къыз, сени йимик абурлу къыз тийишлидир лап да абурлу адамгъа бармагъа деп анасы къызгъа береген тарбиясы. فقالت الفتاة, бу къыз яш айтды: ويحكم, адаршай сизге. أتردون على رسول الله صلى الله عليه وسلم أمره؟ Сиз Аллагьны элчиси, пайхаммарны тилевюн бошуна къайтарма сюемисиз деп айтды. أجيبوا طلب رسول الله. Сиз жавап беригиз Аллагьны элчисини талабына, صلى الله عليه وسلم. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم. Пайхаммар артыкъдыр, пайхаммар тийишлидир муъминлени оьзю нафсындан эсе деп айтды. Тарыкъ буса пайхаммар саялы къурбан болмагъа да, тарыкъ буса малын бермеге де, тарыкъ буса агьлюлеринден, турагъан ерлеринден айрылмагъа. أعطوني لجليبيب. Беригиз мени Жулайбибге деп айтды. وثقوا, сиз билигиз, بأن الله, гертиден де Аллагьу Таала, لن يضيعني أبدا, мен пайхаммаргъа жавап берип, къабул этген затымны Аллагьу Таала оьр болгъан бир де зая этмежек деп айтды. Гёресиз, бу къыз яшдагъы иман, эдеп пайхаммаргъа бакъгъан якъда, Аллагьгъа аркъа таямакълыгъы нечик гючлю болгъан. Аллагь бизге насип этсин, я Аллагь. Шулай нафсыбыздан, дюньяны бар абурларындан Аллагьны буйрукъларын, пайхаммарны сюймекни алгъа салмагъа, я Аллагь. من ترك شيئا لله, ким Аллагь учун бир затны къойса деп айта, عوضه الله خيرا منها, Аллагьу Таала оьзю шо къойгъан затдан эсе кёп яхшысын Аллагьу Таала огъар бере деп айта. فسكتت الأم, шу сёзлер анагъа асар этип, анасы нечакъы юреги ачда туруп буса да, шо къабул этмеге мюкюр болду деп айта. Рази болду. ومضى الأب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Баягъы атасы Аллагьны элчисини янына бара. وقال, айтма да айта: أنت وما تريد يا رسول الله. Гьей Аллагьны элчиси, сен нечик сюйсенг, шо кюйде эт деп айтды. زوج ابنتنا من جليبيب. Бизин къызыбызны Жулайбибге бер, я Расулаллагь», — деп айтды. فانبسطت أسارير رسول الله صلى الله عليه وسلم. О заман Пайхаммар иржайып, тишлери, акълары ачылды деп айта. Гёресен, Расулуллагьны гьаракатын, пакъырланы, етимлени, малы ёкъланы да нечик абурлай, сыйлай, оланы гьайын эте, умматны къайгъысы оьзюню башында буса. Муна шолай динибиз бар, къардашлар. Жаныбыз къурбан болсун оьзюнден, я Расулаллагь. ودعا للبنت, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дуа этди шо къызгъа. Бир затгъа да къарамай, дюньяны малына, дюньяны гёрюнюшюне, дюньяны безенивюне рази болгъан саялы, неге тюгюл эсе о уллу затгъа рази болду о къыз да. فقال, Пайхаммар къолларын гётерип айтды: «اللهم صب عليها الخير صبا». Аллагьым, шо къызгъа яхшылыкъны тёгюп къой деп айтды. Аллагьым, шо къызгъа яхшылыкъны тёгюп къой. «ولا تجعل عيشها كدا». Шо къызны яшавун къыйын этип къойма, Аллагь. «ولا تجعل عيشها كدا». Шо къызны яшавун къыйын этип къойма, Аллагь, деп биревге де этмеген дуасын этди. Булай барысына да булай дуа этеди, эр-къатын къошулса: «اللهم بارك, Аллагьым, сен баракат сал буланы арасына, яхшылыкъ сал», — деп. А бугъар буса айрыча булай дуаланы этди, биревге де этмеген. Сиз ойлашып къарагъыз, фикру этип, Расулуллагьны дуасын. Аллагьу Таала, сен, мен, оьзюню къуллары Аллагьгъа къол гётерсе, оланы дуасына жавап бермей къойма Аллагь уяла дей. Ай, шунча да къоймай жавап бермей дей. Оьзюгюз ойлашып къарагъыз, лап да сыйлысы, Аллагьны пайхаммарларыны, Аллагьны элчиси къол гётергенде, Аллагь муну дуасын бош къояжакъмы? Къоймажакъ Аллагь. وزوجها من جليبيب, шо кюйде Жулайбибге Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гелин къыйды деп айта. Булай дуадан сонг о къызны сюеген асгьабалар санавун айтмай къойду деп айта. О Пайхаммарны дуасыны баракатын умут этип. Тек болса да Жулайбиб, олар абурлу къатынны алдым, арив къатынны алдым деп, гьеч шону дюнья алдатып къойдуму? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам не саялы Жулайбибни сыйлагъаны бу хабарны ахырында гёрюнежек. Муну юрегинде бар нургъа, муну юрегинде бар оьзюн тёбен тутмакъгъа, ким магъа бере, ким мени сан эте деп, адам оьзюн тёбен тутгъан чакъы Аллагь гётерер деп айта. Гётермедими Жулайбибни? Бир нече гюн де гетмеди деп айта, Жулайбиб шону къатын алып, лап татли гюнлеринде. حتى دعا الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам къазаватгъа чакъырды деп айта. Аллагь учун давгъа барма герек деп. فبادر جليبيب إلى تلبية دعوة النبي. Шонда гёресен, шу абур да, сыйдан да барысын да къоюп, жагьил къатынын да алгъасап чапды шу давгъа барагъанлагъа списокгъа язылмагъа. وجهز نفسه, оьзюню нафсын да онгарды, وودع عروسه, оьзюню гелини булан да савбол этди. ومضى في صحبة الرسول الأعظم صلى الله عليه وسلم, Пайхаммаргъа ёлдаш болуп къазаватгъа тербенди деп айта. Неге тюгюл эсе, Жулайбиб англай эди, герти кюйде тарбиялангъан эди Пайхаммарны алдында асгьабалар булан. هل من مشمر، ألا هل من مشمر, бармы женнетни ийисин ийисеме сюеген адам, бармы женнетни ийисин ийисеме сюеген адам деп, يا خيل الله اركبي، يا خيل الله اركبي деп тавуш эшитген заманда, гьей Аллагьны атлары, минигиз атлар деп эшитген заманда, уьюнде олтуруп, дюньяны яшавун алгъа салып болмады Жулайбиб. Жавап бермей. Узру да бар эди бугъар бармай къалмагъа. Гьатта къазаватгъа чыкъгъан заманда, хабарларда эсгере, оьзюню, янгы сен къатын алып турасан, уьйге къайт деп, къайтарып къоймасын деп, бетин къарадапына ябып чыкъгъан болгъан деп айта. Оьзюню къолларындан артда оьлюп, танып къойса тюгюл эсе деп айта. Шолай къазаватгъа чыгъып, бусурманлар къазаватда оьтме де оьтюп, къайтгъан заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам асгьабалагъа айта: «هل تفقدون من أحد؟» Баягъы жыйгъан оьлгенлени гьарисин жыйып-жыйып, Пайхаммар сорай: «Сиз гьали къалгъан адам бармы дагъы да табулмай, давда, тавну артында, гьар ерде?» قالوا: لا يا رسول الله. «Ёкъ, гьей Аллагьны элчиси. Бары да биз билеген список дей, санав дей, бусурманланы жыйдыкъ», — деген. وقال عليه الصلاة والسلام, о заман Пайхаммар айта. Ким айта? Къайтара Пайхаммар айта. ولكني أفقد جليبيبا فاطلبوه. Мен чи шунда Жулайбибни тапмай тураман деген. Мен чи шунда Жулайбибни тапмай тураман деген. فاطلبوه, излегиз шону деген. Дюньяда сав вакътисинде танымайгъан йимик Жулайбибни, ахтармайгъан йимик бирев де. Оьлгенде де шону ахтарма да билмеген. Ёкъ экенин де билмеген. Бир абурлу адам болгъан озокъда, о къайда деп ахтарыр эди. Белгили адам болгъан буса. Шону излегиз деп Пайхаммар асгьабалагъа буюруп, бары да асгьабалар чыкъды деп айта, излемеге. Оьзю де къошулуп Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. فإذا هو قد أردى سبعة من المشركين بسيفه. Къараса, асгьабалардан бириси тапгъан бир тавну аръягъында оьзюню къылычы булан етти адамны да оьлтюрюп, оьзю де оьлген деп айта. Етти адамны да оьлтюрюп, оьзю де оьлген, ал бакъгъан гьалда, къачмагъан гьалда деп айта. Ай, аркъасында яра ёкъ, бары да шо алдында деп айта. فرجعوا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Асгьабалар гелди Пайхаммарны янына, وقالوا, айтды: «Она гьана тапдыкъ Жулайбибни, тавну аръягъында етти адам да бар оьлген къырыйында, оьзю де бар», — деп айтды, оьлюп. О заман Пайхаммар алайгьиссалату вассалам туруп барды деп айта. وقال, айтды дей, уже къара, етти адамны оьлтюргенлигине Пайхаммар да шагьатлыкъ. Бир адам, Аллагь огъар гюч берген, иман берген, Аллагьу Таала янындан тавфикъ болмаса, етти адамдан ким ябушуп? Пайхаммар айта тура оьзю де: «قتل سبعة ثم قتلوه». Етти адамны оьлтюрген бу. Сонг муну оьлтюрген олар дей. «هذا مني وأنا منه». Шу менден деп айтды. Мен де шунданман деп айтды. «هذا مني وأنا منه». Пайхаммар уьч керен етти адамны оьлтюрген, сонг оьзюн оьлтюрген. Шу менден, мен де шунданман. Шу менден, мен де шунданман. Шу менден, мен де шунданман деп. Ону маънасы, шунда тутгъан ёлу, шу сайлагъан ёл, Аллагьны сюймек, динни алгъа салмакъ, мени ёлумдадыр, шуну ёлундадыр деп, шончакъы да Жулайбибни абурун Аллагьу Таала янында да, дюньяда да гётерди. ثم, сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам буюрду: «Бугъар къабур къазыгъыз», — деп. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Жулайбибге къабур къазып битгинче оьзюню эки де сыйлы къолу булан гётерип, къабур къазып битгинче къоллары булан гётерип турду деп айта Жулайбибни. Оьзюню гёзьяшлары да Жулайбибни бетине агъа туруп. Жаныбыз къурбан болсун, я Расулаллагь, ону гёзьяшларындан да, оьзюнден де, я Аллагь. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню эки де къолу булан Жулайбибни къабургъа да алып гирди деп айта. Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьавзу булакъда къолундан шарап Кавсардан ичмеге, я Аллагь. Ону къолун алмагъа оьзю де рази болуп бизге, я Аллагь. وأهال عليه التراب, шо кюйде Жулайбибни экиге топуракъ басдырды деп айта. Гёресиз, Аллагьу Таала Пайхаммарны къолуна гётерип турма къайда барагъан зат. Бир заманда да динибизде малы бар адамны абурлап, булай адамны малы ёкъ деп малына къарамакъ болма яраймы, шулай затны англагъан сонг? Гертиден де абурлудур, эдеби де бар, иманы да бар, дини де бар адам. Амма неyi болса да, не пайдадыр, иманы болмаса. ولما انقضت عدة زوجة جليبيب, баягъы Пайхаммарны дуасы бар чы, Аллагьым, бу Жулайбибни къатынына этген дуасы айрыча. Бугъар баракатланы тёк, яхшылыкъланы тёк, яшавун къыйын этме деп. Баягъы вакътиси де битген сонг 3 ай баягъы, барысы да Жулайбибни Къурукълукъдан къалгъан къысырны алма гьасирет деп айта. Ким де бара тилемеге, асгьабаланы абурлулары да, сыйлылары да. Шо къатынгиши йимик, гёресен, Аллагь учун, Аллагьны, Пайхаммарны разилигин аламан деп, шо бир сёз айтып, эрге бармакълыгъы себепли, шону йимик бир къатынгишиге де шулай тилейгенлер кёп болмай деп айта бир заманда. Сайлап къарагъыз. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизге насип этсин, я Аллагь. Гьар бирибиз дюньяда шо Пайхаммар абурлагъан, шо Жулайбиб де лап да бек сыйлагъан зат не зат эди? Шо иман. Даим шо иманыбызны жумадан жумагъа янгыртмагъа, шо иманны башгъалагъа да артдырмагъа себеп болмагъа магъа да ва сизге де Аллагь насип этсин, я Аллагь. Тынглагъанлагъа да ва къарагъанлагъа да, барыгъызгъа да Аллагьу Таала, я Аллагь, насип этсин, я Аллагь, шу Жулайбибге насип этген затны, ахыратда Пайхаммарны янында Фирдавс женнетлерде табулмагъа. Мунда басгъан аватларыгъыздан Аллагьу Таала, я Аллагь, гюнагьларыгъыздан кафарат этсин. Аврувларыгъызгъа дарман этсин, я Аллагь. Даражаларыгъызны гётерсин, я Аллагь. Ва мени де, сизин де яхшы затлар тынглагъанда, шогъар табиъ болуп юрюйген адам болма Аллагь насип этсин. Амин. Аллагь бизден гечсин, я Аллагь. Бир адам тавба тилей болгъан: «Аллагьым, сен менден геч, Аллагьым, сен де менден геч», — деп. Къырыйындагъы яхшы адам айтгъан: «Я, бу чу геч деп тилей, — деген. — Тек бу билмей, — деген, — Аллагь оьзюнден къолун гесип сонг гечеми сагъа, — деген, — этген гюнагьлары, хаталары саялы», — деген. О саялы Аллагьу Таала гечеми буса да, бир-бирде дюньягъа балагьлар тутуп, ахыратгъа гечип къоя. О саялы, деген, Аллагьдан гечмекни тилей бусагъыз, деген, Аллагьым, сен менден геч, магъа азап бермеген кюйде, мени балагьлагъа тутмагъан кюйде, савлукъ булан, саламат булан оьтеген кюйде. Бир адам жапилек тилей болгъан: «Аллагьым, гьар гюн магъа бир эки жапилек насип эт», — деп. Дагъы арадан заман гетип, туснакъгъа тутулгъан. Туснакъда бугъар гьар гюн бир адам гелип эки жапилек бере болгъан. Баягъы бу эсине алып дей о дуасын, дей: «Аллагьым, магъа эки жапилек бер, савлукъ булан, саламатлыкъ булан, гьар бир балагьдан», — деп айтгъан ятда. Шондан сонг туснакъдан къутулгъан деп айта. Аллагь бизден гечсин, я Аллагь. Бизин нечакъы тавлар чакъы гюнагьларыбыз бар буса да, Аллагь оьзюню рагьмусу булан оьтгерип, бизин гюнагьлагъа тутмай. Муъминлер зикру мажлислеге жыйыла деп айта, тавлар чакъы гюнагьлары булан деп айта. Тавлар чакъы гюнагьлары булан. Амма шо мажлисден чыгъагъан заманда бири де къалмай чыгъар деп айта. Шончакъы да Аллагьны рагьмусу уллу, къардашлар. Жумадан жумагъа гёребиз. Я, бу жума нечик болар экен кююм? Къасават басып тура деймисен, сугьбатгъа гелип, шунда муъминлер бир-бирин гёрмек булан, бирче олтурмакъ булан Аллагьу Таала бизге оьзю ваъда этген рагьмусун тюшюре, баракатын тюшюре. Гёрюп де турабыз, Аллагьу Таала, я Аллагь, бизин сыйлы мажлислерден къайда болсакъ да айырмасын, я Аллагь, дюньяда ва ахыратда. والحمد لله رب العالمين. بارك الله فيكم. والسلام عليكم ورحمة الله. الفاتحة.